Ved, es noche de gala en estos últimos años solitarios. Una multitud de ángeles alados, adornados con velos y anegados en lágrimas, se halla reunida en un teatro para contemplar un drama de esperanzas y de temores, mientras la orquesta suspira por intervalos la música de las esferas. Actores creados a la imagen del Altísimo murmuran en voz baja y saltan de un lado al otro, pobres fantoches, que van y vienen a órdenes de vastas criaturas informes, que cambian la decoración a su capricho, sacudiendo con sus alas de cóndor a la invisible desgracia. Este drama abigarrado, estad seguros que no será olvidado. Con su fantasma perseguido siempre por una muchedumbre que no puede atraparlo, en un círculo que gira siempre sobre sí mismo y vuelve sin cesar al mismo punto. Ese drama en el cual forman el alma de la intriga mucha locura y todavía más pecado y horror. Pero ved, a través de la bulla de los actores, cómo una forma rampante hace su entrada. Una cosa roja, color sanguinolento, viene retorciéndose de la parte solitaria de la escena. ¡Cómo se retuerce! Con mortales angustias, los actores constituyen su presa y los ángeles sollozan viendo esas mandíbulas de gusano teñirse en sangre humana. Todas las luces se apagan, todas. Sobre cada forma todavía tiritante, el telón, como un paño mortuorio, desciende con un ruido de tempestad. Y los ángeles, todos pálidos y macilentos, se levantan y cubriéndose afirman que ese drama abigarrado es una tragedia que se llama El Hombre, de la cual el héroe es el gusano vencedor. ¡Sí! ¡Es el gusano vencedor! Ahí yacen, dispuestos, como si fuera menester inventar, póstuma, una acción que uno con otros y con este frío sepa reconciliarlos y unirlos. Pues todo esto está aún como inacabado. ¿Qué nombre podría haberse hallado en los bolsillos? Pretendieron lavarles del borde de sus bocas el hastío y no se fue. Solo quedó muy limpio. Las barbas están aún un poco más duras, pero más en orden, a gusto de los guardas, solo por no repugnar a los curiosos. Los ojos, tras los párpados, se han dado la vuelta y ahora miran hacia adentro.
La confusión es el Dios. La locura es el Dios. La paz permanente de la vida es la paz permanente de la muerte. La agonía puede matar o puede sustentar la vida, pero la paz es siempre horrible. La paz es la peor cosa caminando, hablando, sonriendo, pareciendo ser. No olvides las veredas, las putas, la traición, el gusano en la manzana, los bares, las cárceles, los suicidios de amantes. Aquí, en Estados Unidos, hemos asesinado a un presidente y a su hermano. Y otro presidente tuvo que dejar el cargo. La gente que cree en la política es como la gente que cree en Dios. Soban aire con pajitas torcidas. No hay Dios, no hay política, no hay paz, no hay amor, no hay control, no hay planes, no hay control, no hay planes, no hay planes. Mantente alejado de Dios. Permanece angustiado. Deslízate. ¿Recuerdas el objeto que vimos? Mi alma. Aquella hermosa mañana de estío tan apacible. A la vuelta de un sendero, una carroña infame sobre un lecho sembrado de guijarros. Las piernas al aire como una hembra lúbrica, ardiente y exudando los venenos. Abría de una manera despreocupada y cínica su vientre lleno de exhalaciones. El sol dardeaba sobre aquella podredumbre, como si fuera a cocerla a punto y restituir centuplicado a la gran natura todo cuanto ella había juntado. Y el cielo contemplaba la osamenta soberbia como una flor expandirse. La pestilencia era tan fuerte que sobre la hierba tú creíste desvanecerte. Las moscas bordoneaban sobre ese vientre podrido, del que salían negros batallones de larvas que corrían cual espeso líquido
a lo largo de aquellos vivientes harapos. Todo aquello descendía, subía como una marea o se volcaba centelleando. Hubiérase dicho que el cuerpo inflado por un soplo indefinido vivía multiplicándose. Y este mundo producía una extraña música, como el agua corriente y el viento, o el grano que un cosechador, con movimiento rítmico, agita y revuelve en su arnero. Las formas se borraron y no fueron sino un sueño, un esbozo lento en concretarse sobre la tela olvidada y que el artista acaba solamente para el recuerdo. Detrás de las rocas, una perra inquieta nos vigilaba con mirada airada, espiando el momento de recuperar del esqueleto el trozo que ella había aflojado. Y sin embargo, tú serás semejante a esa basura, a esa horrible infección, estrella de mis ojos, sol de mi natura, tú, mi ángel y mi pasión. Sí, así estarás, oh reina de las gracias, después de los últimos sacramentos, cuando vayas bajo la hierba y las floraciones crasas a enmollecerte entre las osamentas. Entonces, oh mi belleza, dile a la gusanera que te consumirán a besos, que yo he conservado la forma y la esencia divina de mis amores descompuestos. Cúbrete el rostro. Cúbrete el rostro. Y llora. Vomita. Sí, vomita. Largos trozos de vidrio. Amargos alfileres. Turbios gritos de espanto. Vocablos carcomidos. Sobre este purulento desborde de inocencia. Ante esta nauseabunda iniquidad sin cauce y esta castrada y fétida sumisión cultivada en flatulentos caldos de terror y de ayuno. Cúbrete el rostro y llora, pero no te contengas. Vomita. Sí, vomita. Ante esta paranoica estupidez macabra. Sobre este delirante cretinismo estentóreo. Y esta senil orgía de egoísmo prostático. Lacios coágulos de asco, macerada impotencia, rancios jugos de hastío, trozos de amarga espera, horas entrecortadas por relinchos de angustia. Cúbrete el rostro y llora, cúbrete el rostro y llora, vomita, sí, vomita.
Afuera hay sol. No es más que un sol, pero los hombres lo miran y después cantan. Yo no sé del sol. Yo sé de la melodía del ángel y el sermón caliente del último viento. Sé gritar hasta el alba cuando la muerte se posa desnuda en mi sombra. Y yo lloro debajo de mi nombre. Yo agito pañuelos en la noche y barcos sedientos de realidad bailan conmigo. Yo oculto clavos para escarnecer a mis sueños enfermos. Afuera hay sol y yo me he visto de cenizas. Poeta negro. Un seno de doncella te obsesiona. Poeta amargo. La vida bulle y la ciudad arde y el cielo se resuelve en lluvia y tu pluma araña el corazón de la vida. Selva. Selva. Hormiguean ojos en los pináculos multiplicados. Cabellera de tormenta, los poetas montan sobre caballos, sobre perros. Los ojos se enfurecen, las lenguas giran, el cielo afluye las narices como azul leche nutricia. Estoy pendiente de vuestras bocas, mujeres, duros corazones de vinagre. Ese instante que no se olvida. Tan vacío devuelto por las sombras, tan vacío, rechazado por los relojes. Ese pobre instante adoptado por mi ternura. Desnudo, desnudo de sangre de alas, sin ojos para recordar angustias de antaño, sin labios para recoger el zumo de las violencias perdidas en el canto de los helados campanarios. Ampáralo, niña ciega de alma. Ponle tus cabellos escarchados por el fuego. Abrázalo, pequeña estatua de terror. Señálale el mundo convulsionado a tus pies donde mueren las golondrinas, tiritando de pavor frente al futuro. Dile que los suspiros del mar humedecen las únicas palabras por las que vale vivir. Pero ese instante sudoroso de nada, acurrucado en la cueva del destino, sin manos para decir nunca,
sin manos para regalar mariposas. Para regalar mariposas a los niños muertos. Algunas personas son jóvenes y nada más. Algunas personas son viejas y nada más. Algunas personas están en medio y solo en medio. Si las moscas llevaran ropa en la espalda y todos los edificios ardieran en un fuego dorado. Si el cielo se agitara como una bailarina de vientre y todas las bombas atómicas empezaran a llorar, a llorar. Algunas personas serían jóvenes y nada más. Algunas personas serían viejas y nada más. Y el resto sería igual. El resto sería igual. Los pocos que son diferentes son eliminados rápidamente por la policía, por sus madres, sus hermanos, por otros, por ellos ellos mismos. Lo único que queda es lo que ves. Lo único que queda es lo que ves. Es duro. Sí, muy duro. Cucarachas y arañas repugnantes me acosan en la escalera carcomida. Manos monstruosas rodean mi cuello. Enormes ojos en mis manos. Gusanos de un verde corrompido se pegan a mi piel. 2 palomas nueva era se han posado en mi cabeza. Ratas gigantes y negrísimas roen mis pies. Oigo las risas siniestras de las estatuas perfectas en las paredes agrietadas. Las cucarachas son las amazonas de un éxtasis demoníaco y las arañas tejen círculos cadentes, hacen argollas y cadenas brillantes para nuevos esclavos. Pequeñísimos centauros galopan hacia la muerte por un campo lleno de cruces invertidas y soles suicidados, mientras el águila bicéfala, desde la montaña del odio, espera la fácil presa, un don nadie inflamable y perdido. Umbríos abrazos de seres deformes me crean una realidad caótica. Sangre llena de sortilegios negros vierte mi cuello. Mi piel se transforma en gusanos, se descompone, hiede. Palabras preñadas de olvido salen de mi boca y se estrellan contra las paredes agrietadas. Pasiones y miedos, dudas y sueños hay dentro de la botella vacía. Una isla de silencios es mi grito. Del más fuerte alcohol está hecho mi llanto.
y mi desdicha sube la escalera carcomida. Se arrastra por sucios bares hasta las tantas de la noche, zigzaguea por las calles hasta caer agotada. Huyo del espejo por no ver las profundas arrugas de una conciencia abotargada que pregunta: ¿dónde? ¿Dónde está el ángel de mis días felices? ¿Dónde? ¿Dónde está? Si es que aún existe. Apenas vuele sobre el llanto, por mi lengua, riendo, llegaré a tus manos. Elástico al sol subiré enorme, acorralando en la noche el día de vientos afilados. Niños heridos, palomas de hambre amordazan mis besos, sacuden mis risas y te alejan, para que muerda la vida y no me canse la muerte. Las hormigas se arrastran por mis brazos borrachos y dejan que Van Gogh se siente en un campo de trigo y de un disparo le quitan al mundo la vida. Las hormigas se arrastran por mis brazos borrachos y envían a Rimbaud a traficar armas y buscar oro bajo las rocas. Las hormigas se arrastran por mis brazos borrachos. Metieron a Pound en un manicomio y consiguieron que Crane se arrojara al mar en pijama. Hormigas, hormigas se arrastran por mis brazos borrachos, mientras nuestros estudiantes piden a gritos a Willie Mays en vez de a Bach. Las hormigas se arrastran por mis brazos borrachos. Y en la bebida busco tablas de surf y lavabos, girasoles. Y la máquina de escribir cae como un ataque al corazón de la mesa o un toro muerto el domingo. Las hormigas se meten en mi boca y me bajan por la garganta. Me las trago con vino y subo las persianas. Y están en la mosquitera. Y en las calles, subiendo por las torres de la iglesia. Metiéndose en las llantas de los neumáticos, buscando algo más que comer, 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 buscando algo más que comer.
Vendrá la muerte y tendrá tus ojos. Esta muerte que nos acompaña de la mañana a la noche, insomne, sorda, como un viejo remordimiento o un vicio absurdo. Tus ojos serán una vana palabra, un grito callado, un silencio. Así lo ves cada mañana cuando te inclinas solitaria sobre ti ante el espejo. Oh, querida esperanza, ese día sabremos también nosotros que eres la vida y eres la nada. Para todos la muerte tiene una mirada. Vendrá la muerte y tendrá tus ojos. Será como dejar un vicio, como contemplar un espejo, resurgir un rostro muerto, como escuchar unos labios cerrados. Bajaremos al remolino silencioso. Muerte, vieja fisgona, solapada alcahueta, descarada inquilina de cuerpos aún calientes, militante secreta de la nada, boca oscura que a todos nos devoras y a todos nos trituras, y a todos nos escupes convertidos en polvo. Ya te estoy esperando. Ya vi tu ojo de sangre sonreírme y me escupió tu rancio aliento el rostro. Por ti, este sol que hace nacer las sombras duele tanto y el día se hace breve como un gesto. Hace ya muchos días que te llevo por dentro, que por mí te derramas como un cáncer espeso. Aquí estoy, dócil presa a tu avidez rendida. Arráncame los ojos con tu mano enlodada, prívame de la herida de la tarde, del oso embravecido que pinta aquella nube, de la mancha escarlata, del envés de esta hoja. Devórame la piel, niégame el humo, que al borde de la noche huele infancia. Rompe todas las cuerdas, destruye los violines, gangrena las gargantas de los pájaros, destroza mi estructura, hueso a hueso. Conviérteme en arena, en polvo, en nada. Pero déjame, virgen asesina, déjame la inocente ilusión de la palabra. Ballenas perfumadas, paseamos cruzando el hilo de la muerte. Los heridos parecen haber roto sus ataduras y salimos tranquilos viejos planetas rotos por paredes de noche
hacia el barco que espera. Niños muertos, cadáveres de sencillas sonrisas, llueven plomo, musitan palabras que son máscaras, ponen gafas de niebla y de té para ocultar el deseo que informa nuestras tardes y todas nuestras noches. Hierve el agua en sus teteras, intentamos el sexo más nuevo y dormimos en camas de siempre, espacio yerto. Cocodrilo del aire, mi viejo amigo el saurio se oculta en todas las esquinas y solo exhibe su sonrisa en los pliegues. Ametrallada la noche, se descubre sin horas y engarza en los cuerpos. Esta tarde llueve como nunca. Tengo ganas de vivir, corazón. Esta tarde es dulce. ¿Por qué no ha de ser? Viste gracia y pena. Viste mujer. Esta tarde en Lima llueve. Y yo recuerdo las cavernas crueles de mi ingratitud. Mi bloque de hielo sobre su amapola, más fuerte que su no seas así. Mis violentas flores negras y la bárbara y enorme pedrada y el trecho glacial. Y pondrá el silencio de su dignidad con óleos quemantes, el punto final. Por eso, esta tarde, como nunca, voy con este búho, con este corazón, y otras pasan, y viéndome tan triste, toman un poquito de ti en la abrupta arruga de mi hondo dolor. Esta tarde llueve mucho, y no tengo ganas de vivir, corazón. Llamé como la náufraga dichosa a las olas verdugas, que conocen el verdadero nombre de la muerte. He llamado al viento, le confié mi ser. Pero un pájaro muerto vuela hacia la desesperanza en medio de la música, cuando brujas y flores cortan la mano de la bruma. Un pájaro muerto llamado azul. No es la soledad con alas, es el silencio de la prisionera, es la mudez de pájaros y viento, es el mundo enojado con mi risa o los guardianes del infierno rompiendo mis cartas. He llamado como nunca. Acumular deseos en plantas ingratas. Referir lo tuyo en verdor solemne. Y entonces vendrán 10 caballos a tirar la cola al viento negro. Moverán las hojas, sus crines mojadas. Y vendrá la escuadra, redondeando versos.
En la horca negra, amable manco, bailan y bailan los paladines. Los descarnados actores del diablo danzan que danzan sin fin los esqueletos de Saladín. Monseñor Belcebú tira de la corbata, de sus títeres negros que al cielo gesticulan, y al darles en la frente un revés del zapato, les obliga a bailar ritmos olvidados. Sorprendidos los títeres, juntan sus brazos gráciles como un órgano negro, los pechos horadados que antaño damiselas gentiles abrazaban, se rozan y entrechocan en espantoso amor. ¡Hurra! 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 Alegres danzantes que perdisteis la panza, trenzad vuestras cabriolas, pues el escenario es amplio. Que no sepan, por Dios, si es danza o es batalla. Furioso, Belcebú rasga sus violines. Rudos talones, nunca su sandalia se gasta. Todos se han despojado de su toga de piel. Lo que queda no asusta y se ve sin escándalo. En sus cráneos la nieve ha puesto un gorro blanco. El cuervo es la cimera de estas cabezas rotas. Cuelga un jirón de carne de su flaca barbilla. Parecen, cuando giran en sombrías refriegas, rígidos paladines con bardas de cartón. ¡Hurra! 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 Que el cierzo azuza en el vals de los huesos y la horca negra muge cual órgano de hierro. Y responden los lobos desde bosques morados, rojo en el horizonte, el cielo es un infierno. Zarandéame a estos fúnebres capitanes que desgranan, ladinos, con largos dedos rotos, un rosario de amor por sus pálidas vértebras. Difuntos, que no estamos aquí en un monasterio. Y de pronto, en el centro de esta danza macabra, brinca hacia el cielo rojo loco un gran esqueleto. Llevado por el ímpetu, cual corcel se encabrita, y al sentir en el cuello la cuerda tiesa aún, crispa sus cortos dedos contra un fémur que cruje con gritos que recuerdan atroces carcajadas. Y como un saltimbanqui se agita en su caseta, vuelve a iniciar su baile al son de la osamenta. ¡Hurra! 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 En la horca negra bailan, amable manco, bailan los paladines, los descarnados danzarines del diablo. Danzan que danzan sin fin los esqueletos de Saladín. Danzan que danzan sin fin los esqueletos de Saladín. ¡Hurra! ¡Hurra! ¡Hurra!